Eko. Eh, kanapa? Duh. Se muka asam lawang. Ada apa ini? Mulai. Beta su putus. Hah? Su putus lai? Bukannya kamarin-kamarin su putus? Ini kali ini putus lai? Iyo. Iyo, waktu itu seng tau kenapa beta masih bisa balik gitu. Padahal beta su tau dia sakiti beta. Alah, paleng jua nanti bale, putus bale, putus bale, iya to? Kenapa bilang begitu? Maksudnya ini serius? Putus serius? Ya? Beta yakin ini paling serius sudah, Eko. Beta tuh cape, kaya, duh, kaya selalu sa kaya jatuh di situasi yang sama, gitu-gitu. Kaya beta su dikhianati, su dapa sakiti ulang-ulang. Ya, se sendiri tau ceritanya bagaimana. Iya, sangat tau, beta su tau. Beta su tau karena tadi beta bilang, ya nanti paleng bale lagi. Seng, putus bale lagi. Se kanapa kalo su... Beta sandar boleh? Biasa tuh. Iyo, beta. Lalu bagaimana? Kamu putus kali ini kanapa? Beta bingung deng dia, maksudnya dia maunya tuh apa sebenarnya? Kaya beta su lakuin banyak hal untuk dia, beta su mengorbankan banyak hal. Apa yang dia mau beta bikin. Maksudnya dia selingkuh ka kali ini ose yang bikin punya-punya? Beta bikin punya-punya di mana? Beta seng pernah bikin punya-punya. Beta seng tau. Ya. Nanti se bilang dia seng mangarti se la, dia seng ada waktu par se la, dia seng mendukung ose la, seng perhatian la. Eh, ko masa begitu? Ya, makanya beta tanya. Kali ini karna apa? Karna, ya, karna dia punya perempuan lain. Lalu? Kanapa se masih mau bertahan? Seng tau. Apa yang bikin se masih mau bertahan deng dia gitu? Kaya beta hubungan su lama dengan dia, Eko. Berapa taong? Jang sampe se lupa kombali. Ini su 7 taong. Se stenga mati kaya bagini. Lalu mo sampe kapan? Iyo sudah, sampe di sini sa. Beta ni, se tamang, beta seng bisa. Ya, maksudnya kalo se su seng mau, dia cuma biking se patah hati, patah hati, patah hati. Ya, lepaskan. Seng usah siksa se pung hati, se. Iya, kali ini se pung dada seng bisa paksakan. Kali ini beta akan serius deng beta punya keputusan, Eko. Kaya dia su hianati beta. Ya, amin. Semoga. Se juga harus percaya. Beta ni percaya. Dan beta slalu di sini saja. Setiap se patah hati, se datang sini. Beta cuma siap bahu par se saja tarus-tarus selama ini. Masalahnya su bosan, ya akang bagitu lagi. Putus datang manangis, putus datang manangis, pigi lai. Se sanang, se deng dia. Se su saki, stenga mati, manangis, baru se datang sini. Ih, katong kan su batamang lama. Lalu kalo bukan se, sapa lai tampa yang beta datang? Ya, beta seng masalah. Maksudnya beta saki hati deng dia, dia bikin beta luka gitu-gitu. Terus beta mo lari kamana, Eko, kalo bukan se? Beta seng masalah, masalahnya kan... Terus kaya se mengeluh kaya begitu. Ose tau kanapa beta mengeluh? Karna beta seng bisa lia ose saki. Beta juga sakit. Tiap hari manangis, tiap hari manangis. Sapa yang bisa lia keadaan kaya bagini? Ya, sebagai se tamang, beta juga sedih to. Tapi seng bisa bilang begitu. Beta tau. Tapi seng gampang di posisi beta juga. Se jadikan beta ni, se tau to, ya beta slalu ada par se. Beta slalu siap waktu par se, slalu. Sudah basandar sadiki. Beta cape deng samua-samua, beta cape. Tapi Eko, Se mo bagemana? Beta sayang se. Maksudnya beta nyaman gitu. Maksudnya ya, kayak iya, se selalu ada buat beta gitu-gitu. Beta juga sayang se to. Selama ini beta ada par se, beta sayang se juga, kanapa? Beta kan se punya best friend, tamang bae. Ya pasti ada lah beta sayang se lah. Beta nyaman dengan se, maksudnya se selalu ada di saat beta jatuh, di saat se seng pernah kas tinggal beta, gitu-gitu. Lalu? Cuma beta cuma mo bilang kalo beta sayang se, beta nyaman dengan se. Maksudnya se punya rasa nyaman ini, nyaman sebagai tamang to? Ka sebagai apa? Beta seng tau. Maksudnya? Jang pernah se bilang se jatuh cinta deng beta. Jang pernah se bilang se cinta. Se harus tau se posisi. Se harus tau beta ni sapa. Mungkin beta ni selama ini orang yang selalu kasi se bahu. Tapi beta bukang orang yang biking se rindu. Se harus tau itu. Jang sabarang datang sandar bahu kalu se hati ada luka. Makanya beta su bilang, rasa nyaman ini nanti bahaya. Olive. Olive. Oi, se lia beta sini. Nyaman itu balom tentu cinta. Ose yakin? Ose nyaman deng beta lalu itu cinta? Beta ni cuma se tamang. Se musti tau itu. Se seng boleh terjebak. Kebanyakan orang terjebak tu karna itu. Dong seng tau mana nyaman, mana cinta. Weh, se lia beta sini. Beta ni se tamang. Oke? Ose saat ini lagi buta. Ose lagi terluka. Dan ose datang di beta, slalu beta kasi kenyamanan ka se. Skarang beta tanya, kalo suatu hari beta biking luka se sama kaya yang dia biking, dan se akan bilang ke beta juga, "Ose sama saja kaya dia, se pigi lagi." Karna se seng cinta beta. Se suka beta cuma karna nyaman. Karna se butuh sandaran, karna se butuh beta bahu. Se tau ka seng? Makanya beta seng mau katong dua pung hubungan batamang bae ini hancur cuma gara-gara se suka beta, se cinta beta, se bilang itu saja, mana beta lia se mata? Mana beta lia se mata? Di dalam situ seng ada beta, ada dia. Se seng bisa parenti se pung hati. Beta seng akan kamana-mana. Beta seng akan kamana-mana, beta slalu di sini. Batamang deng se, beta slalu kasi beta bahu di mana se butuh. Oke? Asal jang se sabarang. Katong su batamang lama-lama se bilang se cinta beta. Beta sekalipun suka, beta seng bisa. Oke? Katong seng bisa barmaeng hati. Kalo mo murni, murni. Katong seng bisa stenga-stenga. Jang se lia beta samar-samar, se lia beta cuma bayangan. Oke? Mungkin beta ni cuma ada di se mimpi, tapi dia itu yang ada dalam se kenyataan, se harus lia itu. Oke, kalo se mo selesaikan deng se, selesaikan. Begitu. Jang se langsung tuduh beta, bilang bahwa se cinta beta. Se langsung, seng bisa, Olive. Oke? Oke? Bahu ini selalu se punya. Selalu se punya. Tapi yang dalam hati situ dia punya. Itu bukan beta punya. Beta tau beta tampa. Beta tau beta sapa. Beta ni se tamang bae. Setiap saat beta akan ada di se pung sisi. Beta bisa kasi se sabar. Tapi balom tentu beta ni orang yang akan bawa se di altar. Dan juga balom tentu orang yang se mau badiri sama-sama deng se di altar. Katong seng akang pisah sampe selamanya. Oke? Se bisa terima itu? Kan sayang, beta sayang se. Beta cinta se sebagai beta sahabat. Gitu. Seng usah sedih, oke? Se mo kapan pun datang manangis, manangis. Intinya se bisa lepaskan se pung samua di sini. Kalo se su rasa saki, se lepaskan. Kalo se su seng bisa, lakas. Oke? Jang paksa hati. Rasa saki itu paling seng enak. Se musti bangkit. Oke? Makasih. Sama-sama. Tenang bae.